Welcome back to my channel. Aji bi apni khan sob ke welcome kuri ase. Aro apni khan ke sob morning laga wishes kuri di ase. Aji moi discussion kuri laga ekta kotha ase. Etu toh ne vlog bona nisna bi nohoi, hoile bi aji toh ekta apni khan osor te discussion kuri ekta ahina ase. Etu ki ase koile toh moikhan hodai moikhan la life te happen kura, nohole moikhan life te hodai moikhan para use kura, nohole toh moikhan la habit, nohole moikhan la dimag te hodai etu thaka laga discuss kuribole ase. Etu ki ase koise koile toh love. What is the love? Etu love tu ki ase? Etu la discuss kuribole mon ase. Sob manu jani thakibo love tu ki ase. Hoile bi najana bishi ase. Morom najana nimite, love hosa tu najana nimite, manu moikhan la society bia hoi, aru nohoina bishi bhag personal life te effect hoi kena, nijor la kam napara, nohole tu nijor la kam fail rakha, bishi moikhan laga young life, especially moikhan la young chokri chokra khan moikhan la life te happen kurina ase. Moi bi ekta young chokra ase, to moi la life te bishi experience ase, morom tu ki ase, aru moi la life te nohoi kena, sati khan konba eneka love pra failure hoi kena, broke hoi kena, nijor la kam failure kura bishi dikhi na ahi ase. To aji moi etu kobole mon ase. Moi la opinion hisab te moi koi jabo. To apni khan ki opinion ase comments te kobo pare. Aru love tu ki ase koina moi khan explore kuribo pare. Ki ase koile toh morom nai koile toh moi khan dunia te eko kuribo napare. Morom pra bachabole ase life. Morom pra moi khan la life save kuribole ase. Morom pra bishi bhag manu life jai ase. Aru biya kuri dia bi bishi ase. Discourage ase, encourage bi ase, discourage bi kure. Love se duita ase. Etu choose kuribo lage ekta. Etu karne moi kobole mon toh morom tu especially bishi bhag manu para koi ki moikhan, we love in Christ na, we love in Christ. Isor logote morom kura etu alag ase. Etu tu gospel line te moikhan para koi jai ase. Hoile bi aji moi topic etu ana toh discuss kuribole toh relation, moikhan la maiki mota relation howa laga love te kina effect hoi ase. Aru etu tu kina kuribo lage moikhan para, etu la kotha olop kobole mon ase. To chalo shuru kuribo. First point te etu ase. Love. Love tu kitia bi moikhan para suku para dikhibo naparibo. Love kile dikhibo napare koile toh moikhan la etu dikhibo napara laga ke morom kurina khushi pai kena moikhan etu love kure. Etu dikhibo napara tu ki ase koile toh moikhan la feeling ase. Moikhan la feeling tu kitia bi dikhibo napare. Hoi moikhan para kam kurina dikhibo pare, etu dikhibo pare. Gift dise pare nijor la boyfriend girlfriend ke, etu dikhibo pare ase. Hoile bi nijor laga bithor laga feeling tu kon para bi dikhibo napare. Understanding kuri jane etu kotha alag ase. Hoile bi kitia bi dikhibo naparibo. Etu nisna ekta moikhan gospel line te kitia jai jabo. Etu line te ekta ase moikhan Jesus Christ. Isor logote moikhan para kitia bi nadikhi. Hoile bi Isor ke moikhan believe kuri. Moikhan biswas kuri. Biswas kura nimite moikhan laga bemar bhal hoi. Nohole moikhan ekdam biswas para tai ke pray kuri. Bemar bhal hoi. Moikhan la life te bishi eneka jani na ahe. To moi la life te bishi janise pray kura para moi ke bi ekdam healing kura moi la life te bi happen kurise. Etu nisna love etu ase. Apni laga satini pra, apni laga sati khan pra, apni laga sati pra, tui laga love, etu tu feeling, etu tu thik pra nadikhi na tui ke mon chokam kuri na thake. Nohole ekjon ekjon ke na chokam kuri. Etu love, etu tu suku pra dikhibo napara la feeling. Etu pra morom kura tu bishi dangor ase. Etu suku pra dikhibo napara laga love. Etu karne moikhan la life jabole bishi high chance ase. Etu pra life save kuribole high chance ase. To moi aji kobole mon toh sati khan, morom tu suku pra dikhibo naparibo. Etu karne moikhan ki kuribole ekdam husiar pra moikhan morom kuribo lage. Bishi manu pra niju manu ke broke kuri dia olop bi etu najane. Kotha kotha, eta moi ekta manu logote bhal paise. To tai laga, eni kobi, tai laga life, tai laga personal, tai laga life te, nohole tai laga quality, nohole tai laga personality bhal nai, nohole moi ke pasand nai, nohole tai nisna, tai type nisna moi khushi napai koile to morom kurina shuru nokuribi. Nohole to iman deep nohoa agete, morom nokura agete, moikhan kiba ekjon ekjon ke misunderstanding nokuribo karne, understanding pra moikhan ekjon ekjon logote kotha kobo pare. Deep nohoa agete. Hoile bi first first to bhal pa nisna morom kuri ase, over deep kuri jena last te after 2 years, 3 years piche te break kura. Etu pra manu la life bishi jai. Etu ki ase koile to moikhan laga suku dikhibo napara laga feeling nimite moikhan laga life etu pra jai. To sati khan, moi etu topic kile anise koile to apni khan konba to, moikhan ketia maiki mota laga morom kobo jabo, koa time bishi negative sense te moikhan thought kuri. Ama baba hobi, moikhan nisna young khan hobi, bacha khan hobi, bura buri hobi, najana khan hobi, jana khan hobi. Etu love la kotha koise koile to negative sense te ahe. Etu nohoi. To apni khan bi ekbar bhabi sabi, morom nai koile to moikhan ki kuribo pare? Etu love pra apni depression te thaki ase. Etu kitia bi kam nohoi. Love pra apni kandi ase. Etu pra kitia bi kam nachole. Hui, Moi bi ekta chokra ase, to love pra, morom pra, nijor morom kura mota napaile, nijor morom kura maiki napaile, mon bishi bekai de, mon jokhom kuri di de. Hoile bi, etu pale moi ki kuribo lage koile to, moi bi hoi, sukur pani kina moi la life te bi dukh ekdam ena la jaga bi face hoise. Hoile bi to ki ase koile to, hosa na bhal ase, etu to moi choose kuribo bishi important ase. Etia to moi jane ki hosa ekta morom kurise, etu logote moi khara hobo lage koina. Aji moi morom kura to moi ekta logote morom kuri, moi tai logote morom kuri. Hosa karne moi kuri ase. Future karne moi khan life kobo napare hoile bi aji tak ena morom kuri ase. To moi experience howa nimite moi aji etu video loina ahise ki love te to nakhilibo lage. Don't play with love na. Love logote nakhilibi. Morom logote khilile to moi jokhom hobo high chance ase. To sathi khan, moi kole mon tu, tui laga sathi ni, nohole tui laga sathi, ki tui nimite kandi ase? Etu reason ami khan jane najane. Bishi bhag manu tu nijor karne manu kandi na dikhile bishi proud feel kore. Hasi, nohole tu khushi pai, photani ulta kore. Hoile bi etu nohoi, moi hisab te toh. Apni nimite, pura life dia nimite, pura mon dina morom kura nimite, tui la sathi, tui la sathini toh kandi ase, na, broke hoise. Hoile bi tui ase, otherwise te ase. Mane tui proud feel kurise. Tai moi nimite iman ta kandi ase, tui khushi pai ase. Nohole toh photani karne lui ase. Etu toh apni ke bi khorai abole ase. Etu ki kuribo lage koile toh moikhan pra ena nokuribo lage. Moikhan pra ekjon ekjon ke understanding tu kuri jabo lage. Nijor la galat bi ekbar thought kuri sabo lage de. Morom te tu etu ase. Kile etu bhabna kuri koile toh duijon eki te thaka time te, nohole toh moikhan eki thaka time te, moikhan ki kurise, moikhan kina thakise, sob dunia manu pra dikhise kotha kotha. Ghor manu khan pra, sathi khan pra, nohole toh alag manu khan pra sob dikhise. Hoile bi etu khan sob pahori na apni tai ke broke kuri di ase. Etu khan sob bhabna kuri na sorom pa laga, nohole gussa, etu khan sob bhabi na nijor la mon pura bhangai na kande. Kunba manu toh ena kura nimite suicide attempt bi hoi jai. Kunba toh life short hoi jai. Kile drug khai, dawai khai, kiba kibi kuri, especially mota manu ena happen kuri. Etu ki nimite ase? Apni laga morom nimite. Apni la sukur pra nathaka morom, apni la feeling. Etu feeling nimite. Etu apni ke feel kuri thaka pra, apni ke feeling kuri thaka pra. Etu pra tai la life jai ase toh. Na, biya hoi ase toh. Bisi bhag moikhan laga Nagaland te, moikhan la state te, Nagaland state te, moikhan la Nagaland, among Nagaland, among Konyak, moikhan major te. Nohole toh moikhan jat major te. Bisi bhag love, morom, hosa nokura nimite suicide kura khan bisi bhag huni ase. Bisi bhag huni kena ahi ase. Aro moi etia aro dunia ke sai gele toh, aro etu laga bemar toh bisi happen hobo nisina ase. Kile koile toh moi ekta Sunday school teacher kuri. Toh iman chutu chutu bacha khan pra love jani. Iman chutu chutu khan pra love kurina berai. Ekta bosti, chutu bosti ekta te moikhan bohi ase. Hoile bi iman chutu bosti ekta te etu love, etu morom tu ki ase bi najana ke takhan iman class A B, nohole class 1, 2, 3 pra bi iman Sunday school la bacha khan love kurina hodai rati couple berai na dikhi ase. Sunday school te bi hodai moi etu hala kurise. Ena nokuribo lage, time ahibo, etu koi thakise. Etu nisina morom moikhan pra, etu morom poila pra time pra shuru hoina moikhan morom tu ki ase thik najane nimite. Etu moikhan life te bishi happen hoise, society bishi hoi ase. Bishi bishi biya hoise society. Etu karne moikhan pra janibole toh morom tu hosa pra thuribo koina janibo lage. Etu duita points ke etu koise. Tinta points te kobo moi. Aji ekta aro tinta points kobo. Etia ekta kobole points tu ki ase koile toh, apni morom kura manu, apni morom kura mike bi tai dukhiya hobo pare, hajira kura manu hobo pare, mane government job thaka manu hobo pare. Nijor la life te na, apni ke tui la sathi dukhiya bi hobo pare. Etu apni laga luck ase. Nohole apni ke thun manu bi log pabo pare, najana manu bi log pabo pare, sundur nohobo bi pabo pare, hobo bi pabo pare. Etu sob opor wala laga fix ase. Kunba tu marriage nokura age te bishi morom kuri thakise. Marriage howa piche te nijor la maiki ke ignore kura bi dikhi ase toh, mota khan pra. Nohole nijor laga mota khan ke nijor la maiki khan pra ignore kura bi dikhi ase toh. Hoile bi etu nohoi, sob planning tu moikhan la nohoi. Opor wala Isor pra planning kuri. Tui la maiki bhal nohobi hobi. Etu karne discourage nokuri dibi. Nohole etu pra moikhan la society biya nokuribi. Nohole khandan biya nokuribi. Bisi bhag maiki mota khan divorce howa huni ase. Family hoi jai na, bacha panchta soita hoi jai piche te. Etu kile koile toh, moikhan la asol feeling, bitor la feeling hosa tu najana nimite. Suku pra nadikha feeling moikhan thik pra nabuja nimite happen kuri ase sathi khan. Aro moikhan la society khan etu janibo lage. Kile divorce hoise koile toh etu ase, feeling thik deep understanding nokura nimite. To moikhan ba feeling ketia najanibo, eneka happen hobole ase society te, family te. Aro ekta kotha kobole mon, moikhan family hobole time te pongja ke family hoi kena moikhan society bishi biya hoise. Kile, especially mota khan moikhan bi family kuribole time nohoa agete moikhan ekdam young bi nohoa agete family hoi loise de. Family hoi loise, bacha duita tinta hoise. Ena hoa piche te, family hoa piche te, family hoa piche te apni la year to ena kobi 20 years up hoise. Apni 20 years nohoa agete marriage kurise. To apni marriage hoa piche te 20 years up hoise. To apni 20 years, 20 to 30 bhitor te ekdam young ase moikhan. To ena time te apni aro feeling tu, bhitor la feeling tu aro olaise. Alag maiki ke dating kuribole mon, alag maiki ke sabole mon. Nijor laga maiki ghor te rakhi dia najane. Morom kuri, alag khan ke morom kuri jai. Ghor te nijor la maiki tu kandi na. Tumar la etu feeling olai. Etu nimite divorce bishi hoina ase moikhan la society te. Aro etu nimite moikhan la society biya hoi ase. Tumar ki kuribo lage koile to, thik time te marriage kurile bhal ase. Moikhan nai nai koile mota moikhan bi komti karne 27, 28 years to hoi kena. Aro maiki khan bi para 25 years to above hoa piche te. Ena hoisile bhal ase. Ajikali society sabi, apni khan bi dikhibo. 13, 12 years te marriage hoi ase. Ma hoi ase, baba hoi ase. Society donation ahile bi etu bujibo napare. Church line te bi etu bi najane. Khabole napai kena mutu bonai kena family cholai. Ena khan bishi dikhi ase. Moi etu young ase, kali moi la future kina ahibole ase, moi bi kobo napare. Hoile moi kobole mon tu moikhan ekta right time te moikhan marriage kurise koile to, right time te moikhan ekta kam kurise koile to, etu tu moikhan karne bishi ekta helpful hobo koina ekta hope kuri ase. Moikhan para kitia bi marriage hobo piche planning kuribo koile etu tu misa ase. Marriage kura piche te planning kura tu kitia bi naparibo. Tu marriage nokura agete ahead moikhan planning kuri tu bishi bhal ase. Tu apni khan bi moi ki koi ase etu topic te, apni khan bi jodi hosa ase koile moi ke comments kuri dibi. Kile koile tu moikhan etu bishi bhag ke moi etu laga feeling te sari khan ke sharing kuri thakise. Aru etu kobole bishi mon thakise. Hoile moikhan tu eku nathaka khan, dukhiya manu khan moikhan bi kuntu jaga te, kote platform te moikhan etu tu sharing kuribo chance nai tu na. To itya media thaka to YouTube te moikhan use through media para to moikhan bishi moikhan kam, bhal kam kuribo pari ase. Aji moi etu sharing kuri ase. Apni ke bi ekta knowledge pabo koina hope kuri ase. Moi la short video, moi la short speech para apni ke bi ekta dimag to pabo koina hope kuri ase. To apni bhal lagise koile to sari khan ke share kuribi. Aru etu nisina topic khan to nijor la sari khan ke hodai eni eki thaka la korte bi kobo pare. Tui la sati ena thakibo pare. Love misuse kuri kena, love ke discourage hoi kena thakibo. Etu karne encourage kuribo lage. Etu ase. Moi kobole mon ase, moi ekta, moi la biya ekta, moi la life te kobole mon ase. Moi recently kobo, moi itya 2, 3 years back, ena kobo. Moi la life ekta thakise, morom tu hosa tu najani na de. Bishi negative sense te maiki mota major te morom kura ena la. Bishi moi la life te bi log pai na ahise. Hoile moi kobole mon tu, itya moi bishi regret khai ase, kile moi iman tak letra, negative sense thought te, kile manu logote, sati logote, morom kura laga thought kurise na, bhabise. Hoi, kotha kotha ekta ase. Nijor laga ason morom kura, nijor la maiki logote, apni ki kotha bi kobo pare, ki behave bi kuribo pare. Kile tui la life ase, tai tu tai la life, tui la life ase, tui tu tai la life ase. Maiki mota hoi jabo piche te eko nohoi, biya bhal sob sharing kuri. Hoile bi boyfriend girlfriend thaka khan te iman ta behave kile kurise na, koina moi la life te bishi ahe. Etu tu moikhan ekdam bad way, ekdam biya rasta phale nohoi, negative te, sense te, ekdam letra phale nohoi kena, dunia khun mangso la kotha nohoi kena, moikhan ki line te hoile bi de, mota baji hobi, ekjon ekjon major te hobi, etu khan sob moikhan tayar kuribo lage. Nohole tu ek ghor manu bi janise, etu tu lobole ase, ki ase, nijor para jani, nijor laga morom na. Ena ase koile tu eko nohoi. Hoile bi thik nabuja agete moikhan nakore tu bishi biya ase. Moi la life te face hoina ahise, apni khan la life te face hoi thako. Tu sati khan morom para koi ase, love tu moikhan para hosa kotha kobo lage. Hosa kotha love tu moikhan samjhai dibo lage. Moikhan morom koile tu rati te dating jabo lage, etu ke moikhan love koi. Hodai rati din ekiri thakibo lage, etu e moikhan love koi. Etu nohoi love tu. Dur thakile bi hosa morom kurise koile tu kafi ase tu na. Aru misa kotha nakoile tu etu kafi ase tu. Etu karne morom tu eneka ase, morom para moikhan la society tu eneka hoi ase koina koi ase. Aji moi etu kile anise koile moi la main, moi laga opinion thakise ki moi la society tu alag para biya nohoi. Love, morom para biya kura ase. Morom para kile biya kurise? Morom tu bhal karne ase. Koile tu morom moikhan misuse kura nimite. Morom moikhan para, morom te discourage kha para. Etu para moikhan la society biya ase. Etu karne morom tu hosa karne dhuribo moikhan sob para. Aru moikhan sob para family kura time te pongja kene bhat family nohoi kena, nijor laga time te family hobo de, nijor laga time te, thik time te family hobo de koina moi etu bi apni khan ke koi di ase. Aro moi sob ekjon kene prayer ke matlab kuri thaka, moi bi ekdam young ase eji tak. To moi la life kina ahibo ase najane, to moi bi etu bhoi khai ase moi nijor karne. Moi la life te situation kina ahibo na koina moi bi etu thought kuri. Moi sob pray kuri sabole to pari jabo. Moi sob eneka ekjon ekjon pray remember kuribo. Aro morom to hosa ena kuribole ase de koina koi di ase. Eji moi media te kile koi ase koile to, manu ekjon ekjon la feeling sob ena koi sabole to moi janibo paribo. Moi laga morom, moi la feeling, ena sob koi sabole to, oh, hosa ase to, ena na kuri thaka ase koina apni khan bi ekta encourage to pabo na hope ase. To thank you for watching. Apni khan moi la video ke sai kena thakise to ekdam khushi pai ase. Para tak moi kobole mon to support kuri dibi. Ekta media te moi khan support kuri dibi, support kuri dibi koile bi sorom bi ekta lage. Hoile moi khan ekjon ekjon modot nokuri sabole to moi khan bhal kam kina kuribo? To ekjon ekjon ke media ke hobi ki line te hoile moi khan modot kuribo, to karne moi la channel ke morom pra support kuri dibi. Aro aki dibi, aro bhal kotha, bhal content loi kena ahi kena, nohole bhal message di kena, ekjon ekjon logot te cooperate kurina kam kuribo de koina moi eji la video sob te moi eman koi di ase. Jodi koi ja majot te apni khan la mon te jokhom pai na ase koile, nohole biya ekta kotha koi na ase koile to maaf kuri dibi. Napongja thakibo, dunia khun mangso ase. To hosa ase to, etu to kore jaga ase. Moi la society ke, family te moi khan etu samjhabo lage. Nohole tu la family te ena la bema ase. Nohole to moi sob pra ekjon ekjon encourage kurina ena lobo de koina aji la video eman ke end kuri di. Thank you for watching. Aro para tak support kuri dibi de koina etu janai di. Bye.